Hai. Na·simang sakantikon, anga ia Chengkar Marak vlog-ona rimchaksoa, indemina anga da·o na·simangna, da·oba ian mingsa, ian na·simangna mijao aganatgipamo, share ka·na sikpa anga angni me·sugianirangko, indemina anga da·o na·simangna angni me·sugianirangko aganatna skangmo, na·simang gital mande ong·genchimode, na·simang subscribe ka·bo, aro like ka·bo, aro share ka·bo, aro comment ka·bomo. Indemina na·simang sakantinan anga angni ia Chengkar Marak vlog-o na·simangna ia mingsa da·oba anga video ra·bataijokmo, ian da·oba na·simangna anga, na·simangna aganatna mo. Na·simangde ma·sina sikgenok, knana sikgenokmo, ian anga da·oba dingkana jalangkar kongjokmo ia, jalangkar kongjok anga da·o na·simangna iako mesokatna sika aro share ka·na sikpamo, indemina na·simangna anga ia chirang on·jokmo, chirang on·jok, chirang on·ani ja·manode anga iko da·o jal·eng rikongjokmo, jal·eng rikemingna anga iarangna tarigenok ripengrang, anga da·o na·simangna iko anga na·simangna aganatna aro mesokatna sikpae anga ripengrang, na·simang bon·e niangaibo angni vlog video-komo, anga da·o na·simangna chakchike stage ka·gija niangaibomo, na·simang sakantinan anga mol·molpamo, indemina ripengrang na·simang kusi ong·ode, na·simang share ka·pabomo, na·simang sakantinan anga ia jingka ge·amo aro inon ka·rek ge·amo ripengrang, anga da·o na·simangna iko mesokatgenmo, ripengrang na·simang bon·e niangna man·aigenmo, ian dal·kalbaengjokmo. Iko na·simangna mesokatna sikpae, anga ia video ge·sa na·simangna da·oba tariatengamo. Ian anga chi on·ani ja·manode jal·eng rikongamo. Jalangka rikongamo. Da·o na·simangna anga iko mesokatna sikpae, na·simangna anga iako share ka·paenga, na·simang hai bon·e niangaibomo ripengrang ia. Indake nirokna nangamo, maina ian nirokjaode iarango jo·ongrang ong·katamo, ia bijakrango. Iarangko an·ching nirokna nanga, sandina nangamo. An·ching ge·mang mangari galare donode ong·jawa, ia jingkarangko mo. Iarangko nirokna nanga, sandina nanga, ripengrang, na·simangna iko anga angni Chengkar Marak vlog-o na·simangna anga mesokpa·a aro aganpa·amo ripengrang. Iarangko chi on·na tarijokmo nala. Iarangko nala chi on·na taria, ian da·o chi on·ongjokmo. Ian da·o dal·kalbaengjok. Ripengrang, da·o na·simangna iako aganpa aro share ka·na sikpamo. Hai, na·simangni angni Chengkar Marak vlog-o video-rangko bon·e matchote nianina na·simang sakantikon mitelbea. Indemina angni ia na·simangna jal·ang rikanikomo mesokatonga. Aro indemina anga da·o iarangko jal·angka rikgen. Anga iarangkoba anga ja·mano matchotako na·simangna mesokatgen. Indemina da·o anga rikna a·bachengako mesokatamo, iarangko rikongjokmo, pikongjok. Indemina ripengrang, anga da·ode na·simangna ia chi on·arangko mesokata, pikongarangko mesokatamo. Indemina angni ia vlog video-de anga dona chenamo ripengrangmo. Bye bye, bye bye.